Vraiment n'umuntu afise mu mutwe sana, n'umuntu yiyumvira. Umuntu yabahaye idée ati Idée ati mwebwe ko mbona mushoboye gutamba, ni mutambe, ndabakamere. Ariko ikibazo ndavyeditinge. gihari hano gihari. Ntituzi ko aribo Ikibazo bavyikorera. hano gihari, gutanguza ikintu no kugisoza nivyo bintu, sivyo? Yeah. Birababaje rero kubona turiko turababona babitanguye neza, bikarangira bagize biheze nabi, babivuyemo. Nabi. Ya, niyo mpamvu dukoze kino kiganiro kugira ngo tubatere intege, Komeza. twongere tubwire abantu ko izi mpano arizo gushigikira. Of course. Sibyo? Tuje ngaha kuri micro kugira ngo namba ushobora kuraba video wajye bama mukaryoherwa, ugatwenga. You have to support. Barafise nyimba utwenga, hari uburyo bakoresheje kugira ngo ujya video ikugereho. You have to To support. Ya, nico gituma rero baratanguye nibyo, eske bazobandanya? Kugira Wewe babandanye bigusaba gukora iki kugira babandanye? Ya, c'est ça. Ukabashyigikira, ukabasapotinga. Sibyo? Kubera ko je ndamaze kubona abantu benshi, uratangura bakaguca intege, uratangura bakaguca intege. Hari abantu benshi bataratahura bino bintu dukora ko birimwo amahera. Ni benshi batarabitahura. Hari umuntu usubira urakorokanye commentaire ngo genda urime ngo itomate, cyangwa ngo genda urime ngo ibiki. Guys, nta kazi kadakiza, ngo kandi wabuze nta kazi kaba kabi. Ngo wabuze ibyo ukora, sibyo? Urumvaga bro, hari abantu bamaze gutahura ko akazi ari gutonda kwa Ahantu muganga, muri biro, gutonda ku biro, guca kwigisha, urumva? Ariko bakibagira ko ubundi buzi umuntu ashobora kukiremera. Bajya bamama rero bakora bagerageza kurema akazi. Akazi kabo, bitaba byoroshe. Shanti Davila, tukaba turi ku Mugwa Media. Ku batarakora subscribe muyikore, mugire partage, mufise nico mutuvuga ko ni muri commentaire. Hama mu bubafu mwaba ndi kumwe na Liam Promoter, mu buryo nkaba ndi kumwe na Alpha Burundi. So guys, reka tubanze dukore ibyunguka. Yes, my name is Liam Promoter. Ivyunguka ni muri Unaskoki, Union Nationale des Sociétés Coopératives Kibonobono, aho bahamagarira abarundi bose kurima igiterwa c'ikibonobono. Ababishoboye, abatabishoboye nabo mushobora kurima ibiti bitatu minimum Mu murima. Nibaza ko tumaze kuvuga kenshi, tumaze kubimenyera. Hama barahamagarira abarundi bose gutwara umutahe w'ibihumbi 12. 10 na bibiri. Umaze gutanga umutahe, umaze gutanga umutahe w'ibihumbi 12, uba ubaye umwe mu muryango wa Membre Unaskoki. familial. Muri ico gihe urafise uturusho twose, urashobora no kuronka n'akazi bakubonyemwo ubushobozi canke ubutwari. Igikurikira ni muri ku Mugwa Building Company. aho babafitiye aba engineer babikora neza cyane. Ni company yaje kugira ngo ibafashe mu kubaka amazu meza cyane. Nyaburya dusanzwe tuzi ko muri ku munini udasanzwe wo kubaka amazu, urashobora kutukontakta ku karimero kari ngaho, tukabahuza n'aba engineer bakakwereka plan yose ushaka, plan yose ushaka barayikwereka, hama inzu yawe bakayiguha kurya nyene imeze neza. Yego. N'abantu bizewe cyane, n'abantu babizi gose. Kandi n'abantu donc wowe ukaba ushaka kubaka ata stress ukeneye, ntiwitinye, akanimero kari ngaho, twebwe tuca tuguhitiramwo umu engineer ajanye n'aho uri n'igihe ubishakiramwo fresh, ibintu bikabandanya bigenda neza Twibutsa ko cane. abantu vuba tubashikana ku materi. Kuri terrain, tukabereka inyubako bariko barakora n'ibindi bigiye bitandukanye. Ni ibintu tukirindiriye, ariko hari abo turi kumwe en contact. Nibaza ko tuzobereka byose, bizosha kuri uru rubuga. Yep. Guys, hamwe no munsi nkaba ndi kumwe nabo dusanzwe dukorana ku Mugwa Media. Nashatse tuze hamwe tuganire ku bintu jewe byaraye binkuye hasi, ku bintu je byatumye nza imbere ya kamera kugira mvugane na wewe, mvugane n'aba dusanzwe dukorana. Guys, hari abamama, abamama pe bo mu ntara ya kera ya Kayanza. Uno munsi iyo ntara ya kera ya Karanze iri muri Butanyerera. Ya. Guys, abamama n'abamama nyene babatwa, abamama bishize hamwe baragira, novuga ko ari nk'urunani rw'abamama batanu. Bagize club. Club yabo. Club de Abamama danse. batamba neza, abamama bahagurukije isi yose, abamama batuma abantu bose bariko barabavugako. So guys, Liam Promoter, ivyo bintu bivuze kwiki? Ko, Abo bamama bavuze kwiki kuba ari abamama abantu bose uno munsi aribo abantu bose bariko barakurikirana? Bo, okay, jewe ibyo bintu naza kubivuga ko ndavyumva. Mu bisanzwe. Hari ijambo rivuga ati kura amaboko mu mpuzu ukore. Ukore. Ubundi udakoze ntafungura. Ubundi umuti w'ubukene, umuti w'ubukene no gukora cyane. Iyo umaze rero kwitahura ukavuga ati jewe ndashoboye kino kintu, burya abantu benshi ikintu bapfuye ni ugutinya gutangura. Ugutinya gutangura. Ntango kuko yamigoye. Hariho n'ikindi kintu kiri très important abantu badashaka kumenya, kwitahura. Kumenya ati je nshoboye iki. Rero jewe byabaye ibintu byantangaje cyane kubona hariho abamama bava mu bwoko bw'abatwa bangana kujya bakuze bingana kuri. Twari dusanzwe tumenyereye ubwo bwoko ari ubuntu bwikengera cyane. Sibyo? Jewe sinzi umuntu yabamotivye canke yabagiye inyuma akabinzamwo kino cyumviro, ariko jewe ngoma ndamushimire cyane. Ngoma ndamushimire cyane. Hama n'ikindi kiri très important, jewe bajya mama nababonye ko ukuntu babitahuye ko babishoboye. Ukuntu babitahuye ko babishoboye. Rero ni baratamba vraiment. Ni ikintu je cyo kukeza. Kino garo nginga kugira ngo ntere inguvu abantu, nongera nsa n'ukebura abantu bafise impano bakazicarika. My friend, impano niwo mutaye wa mbere udahera. Impano nico kintu ca mbere kitazopfa kiguhombeye kuko ntibayirangura. C'est ça. Impano ni imana ikwihera tu. Ahantu impano ibintu bipfira. Impano biragoye kuyitanguza kugira yaho yaho ijya impano ikwinjiriza. Niho abantu benshi bananirirwa. Urashobora gutangura bino, reka ndaguhe nk'akarorero ka hafi. Hari nk'abantu ashobora gukrea channel. Nk'ibi iyi channel yo kuma YouTube. Agakora rimwe kabiri gatatu, agakora umwaka umwe akaca biheba. Akabona nta income, akabona nta income aronse mu ibi bintu, akaca yitamwe kugira ane kubivamo. Nongera ntera intege bajye ba mama, ntiho bagitangura urugendo, ntituzi challenge bahura nazo. Ariko runo rugendo turimo ni urugendo rukomeye cyane, rujye rugendo batanguye. Ndiko ndimvura nk'umuntu yiyumviriye. Bon, kufata akaduza abantu nk'abajya ba mama, vraiment n'umuntu afise mu mutwe sana. N'umuntu yiyumvira yabahaye idati mwebwe ko mbona mushoboye gutamba ni mutambe ndabakamere ndabyediting. Ikibazo gihari hano gihari ntituzi ko ari bo bavyikorera. Ikibazo hano gihari gutanguza ikintu no kugisoza nivyo bintu. Sivyo? Birababaje rero kubona turiko turababona babitanguye neza bikarangira bagize nabi babivuye. Ya, niyo mpamvu dukoze kino kiganiro ngo kugira ngo tubatere intege. Twongere tubwire abantu ko izi mpano arizo gushigikira. Of course. Sivyo? Tuje nga kuri micro kugira ngo namba ushobora kuraba video waje bamama ukaryoherwa ugatwenga. You have to support. Barafise nyimbo twenga. Hari uburyo bakoresheje kugira ngo ujya video kugereho. You have to support. Yeah. Nico gituma rero baratanguye nivyo. Eske bazobandanya? Kugira babandanye, kugira babandanye. Wewe bigusaba gukora iki kugira babandanye? Yeah, c'est ça. Ukabashigikira, ukabasupportinga. Sivyo. Kubera ko je ndamaze kubona abantu benshi uratangura bakaguca intege. Uratangura bakaguca intege. Hari abantu benshi bataratahura bino bintu dukora kubirimwe amahera. Ni benshi batarabitahura. Hari umuntu usubira korokanye komantere ngo genda urime ngo itomate cyangwa genda urime ngo ibiki. Guys, nakazi kadakiza, kandi nakazi kaba kabi. Ngo wabuze ivyo ukora. Sivyo? Urumvaga bro? Hari abantu bamaze gutahura ko akazi ari gutonda kwa muganga, gutonda ku biro, guca kwigisha, urumva? Ariko bakibagira ko ubundi buzi umuntu ashobora kukiremera. Bajya bamama rero bakoragerageza kurema akazi kabo. Bitaba byoroshe mugenzi kuba boss wewe nyine. Biragoye cyane. Ibintu bigoye. Ata muntu utegemeye ngo araguha umushahara. Urumva. Bazokenera amamega yo gupostinga. Bakenere ivyuma byo gufilma. Ujya murafata amashusho nibaza ko nabakeneye agashahara. Umwanya wo kurepeta. Indirimbo bakayimetriza. Bafise imiryango. Urazi ikintu gishobora guca intege bajya ba mama. Bro, urashobora gukora ibintu ukaba celebre. Bakagira igihe ukabona uraraye inzara rimwe kabiri. Kandi uri celebre. Uri celebre. My friend ucubiheba. Gusa je sais pas si c'est Akeza yabakoresheje interview. Narabonye ko harimo bamwe mu baririmbyi bagize commentaire nka Kiriku yaravuze ati aba nibo ba dancers general ndi. None Kiriku rero arika kuriki. Kiriku nuko atari nibaza jewe bro, jewe byonjohera kubona umuririmbyi dufate nka Nka Fizo Bibande ashoboye guhaguruka ati aba bantu ndabakuye hariya ruguru, ndabazanye hano bankorera igikorwa. Turetse no kubakura Turetse no kubakura hariya, Turetse no kubakura avuga ati, ruguru. Aba bantu bakuye amaboko mu mpuzu, bakavuga ati reka dukore nk'abantu b'abamama, aho yobafashiriza hose, Je nibaza mugabo ko bakaronka support. Nibaza ko nka Satbi, akarorero, hari umuntu yitwa Magari, sinzi ko mumwibuka. Yarigeze kumukoresha muri clip yiwe, naho bitamenyekanye a 100% amahera yamuhaye. Bavuze ko yamuhaye amamiliyoni menshi, ariko cyari ikintu ciza. Mugabo no munsi yaciye azima. Rero nibaza ko abaririmbyi Yazimye kubera yabuze suivi. Yabuze suivi, voilà. Abaririmbyi bacu baragerageza. Urabona nka Kirikou kugira ijya commentaire, abantu baciye bibanda ku vyo Kirikou avuze, baragira ama comment menshi. Urumva, nizera ko n'umunsi umwe tuzo Usanzwe hari abantu urazi Alpha, ntaguciriyemo, abaririmbyi burya barashobora kuba abaganga n'ibyo batazi. Iyo umaze gukurikiranwa cyane, runo rubuga rushobora kuba umuganga w'abantu benshi. Mu bisanzwe nk'ijya poste Kirikou yakoze, ijya hari abantu yoba hajya yaratanze n'umusadu uteye n'ubwoba. Cane. Urumva rero turakeneye kubona hari abantu ngahanya bafise amafaranga biyubatse, apana kuja kugura telefone yawe umuntu yakoze ikintu kikakuryohera, gerageza umwereka ko uyu muntu muri nyuma, sibyo? Mugirira akantu nawe ko bara ka geste. Rero bajya bamama, bajya bamama nababonye barakeneye byinshi, barakeneye n'ibintu byo kubaho, barakeneye mu bisanzwe inguvu zinyegeje inyuma ya bijya bakora. Kuko jewe umuntu arinze afata mikoro akavuga kuri bajya ba mama wangu, jewe n'abantu nabonye ibintu bimbera bishasha. Ego, vraiment. Sibyo, bimbera bishasha. Ahubwo ntituzi bajya ba mama ngo, kuko ndazi ko inyuma ya kino kiganiro hari abantu baza kutubaza ibyo bajya ba mama. Ahubwo umuntu afise nimero za bajya ba mama Yo dukonekta nabo. Kuko umuntu ashobora kutwandikira ari ahantu akavuga ati mpuzane bajya ba mama, je sinzi ukuntu nobahuza. Ubu nyene ntidufise uko twabahuza, gusa tuzobarondera, of course, hama tuzogerageza kubikora. Oya, ariko umuntu aza kugira initiative yo gushaka gufasha bajya abantu ashobora kutwandikira. Jeje suis sûr ko amaze kutwandikira hari nimero iri ngaho, turashaka gukora tous les moyens possibles kugira ngo tubahuze. Nibaza ko wakeza bafise nimero zabo, turashaka kubarondera. Urumva twe tuba dukeneye bwa Burundi. Urumva Alpha, ubu ufite ibintu, ubu ibintu turiko turajamwo ni bwa Burundi umuntu wese afise gukora ibishoboka kugira ngo yiteze Atere imbere, imbere. Kuba turi muri vision 2040 2060, urumva ntidukeneye Abarundi bicara. Niyo mpamvu rero twafashe izi micro tukaza ngaha. Uyu Davira ni mushasha, yahisemo nawe kugira nti guhaguruka kugira ngo Gukora. akore, aterere no mu iterambere ry'igihugu. Udakoze ntakajya. Rero bajya bamama n'abamama bakoze ibintu by'imboneka rimwe mu gihugu, n'abamama ubona ko bamaze kwitahura. Baramenye impano bafise, uburyo buke bafise, milieu bari Ubundi mu bindi bihugu bitaborohereza. biteye imbere, mu bindi bihugu biteye imbere, Alpha, bajya bari twari kubona amakampuni akomeye Babagira aba brand ahagurutse. ambassadrice. Mugabo mu Burundi umenga nakabizwe n'ingoma, umenga Nka Brarudi nk'ubu unye bijya bipancarte, bakabaha amacupa, bagafata bakaja ku mapancarte, bakabaha amacontrats. Mu Burundi umenga nakamizwe n'ingoma. Je sinzi igihe twabaye Abarundi. Gusa vraiment n'abanyempano kabisa. Urumva kubona umumama angana kujya imyaka nk'ijya akuze, agashobora kumaîtriza gutamba Au fait- amadanse agezweho, akamenya indirimbo nshasha akayikorerako. Au fait, Alpha, twe hari ibintu twaciyemo mu Burundi, twari ibintu twaciyemo byinshi mu Burundi, yaho Abarundi bariko baragerageza kuza. None bijyawe mu myaka iheze, wari wiyumvira ko hari umumama afise imyaka nk'igihe ubikora? Oya kabisa, nivyo, niyo mpamvu vyadutangaje twese. Ahubwo tumushimire Davina kuba yiyumviriye kino kintu. Wallahi jeje naratangaye, ndumva. Turacabona n'abandi bapapa, usanga n'umupapa afise imyaka 50 ahagurutse agasohora indirimbo. Turakeneye abantu b'aba entertainer bakuze. Bakuze. Ibi bintu ntibyagenewe gukora abajene gusa, kuko n'akazi mu kandi, sivyo? Niyo mpamvu nibaza ko abantu ibintu vya entertainment mbere wanashaka abantu benshi batabifataho Ntibabiha kubera agaciro. ko babibonamwo abana. Oya, biriko biraza wowe ufete. Ubu biriko biraza. Reka ndakubwire, turi mu gihugu yaho ubuzima buriko burazimba. Kandi ibihugu byose biriko kugira igihugu gitere imbere ubuzima burazimba. Utegerezwa Ugende za kuzimba. Kenya, uzene ugende hanze, na president ntiyaba yayivuze, ivoka urashobora kurigura amafaranga ugasanga washize mu marundi ni menshi. Ni menshi cyane. Urashobora kugenda za je simfise abagenzi bari Kenya, ubuzima bwaho buri cher cher, my rwose. friend. Rero iyo umaze guca mu buzima buzimvye, yaho ikintu cyose kiba caraduze, umenya kwi Kwidebruya, Kwidebruya kwigwanaho. kugira ngo uronke ibintu Rero byose. Iyi ni signe ikwereka ko Barundi ko barahindura mind. Ego. Sibyo, Abarundi ko barahindura mind. Ubu turi mu bihe yaho Umurundi ategerezwa gukora, my friend, kugira abeho. Urumva twebwe ibintu ahantu turiko turaja, nutakora, Bizoba menya ko wowe bipfanye ibyawe kweri. byaheze. Ndiko ndabivuga nga Il faut gukora. Ubu Burundi bw'iki gihe, Gukura amaboko mu mpuzu, si umukuru, si umvira nawe umuto, si ubwire, ugukora. Uburundi bw'iki gihe si bwa Burundi Belgique, Amerika yarungika amadolari mamiliyaridi, Oya. bakarungika mu Burundi nk'imfashanyo. Turi mu gihugu, munyumve neza, turi mu gihugu yaho ubu umwe wese ari kwigwako na leta yigwako. Iyo leta rero imaze kwigwako, leta ni wewe, leta ni jewe. Sibyo? Iyo leta imaze kwigwako, menya ko na wewe utegerezwa Tugereza kwigwako. kwigwanako. Rero bajya abantu bientôt bashobora kuronka amadiri. Burya bakreye ubuzima bwo kwigwako. Ego. Sibyo? Bariko bakreya voie ibazanira Occasion yo amahera. kubaho. Ijyo bayita occasion yo kubaho, sibyo? Ego. Rero bientôt turabona n'abandi bakreye ibindi, bro, kuko nico gihugu turiko turajamo. Na nyene ico bahora bivuga, urumva, ntituri muri ya ca kindi wumva ko umukozi wa leta ari we Afise akazi. Ateye imbere. Oya, umukozi wa leta, perezida yarivuze ati ntatunga, ikorera ivy'iwawe, sivyo? Tuzobona turi mu bihe tuzobona umukobwa mwiza yakubise make up, yagize, ariko adandaza amavoka ku mutwe. Bien ça. Kubera iki? Maisha magumu. Urumva rero bajya bamama baratanguye kwerekana, novuga ko ari abantu ba mbere biexpose kugira ngo babere abandi akarorero. Akarorero keza. Kuko hari n'undi mama aba yaratinya afise ibyo akora, kuko je ndabazi ni benshi, abamama bakuze bafise impano, ariko adashobora kwigaragaza kuko buryo ngo je ngo ngo bijya ngo ni iby'abana, ngo ni ibyaje. Ngo barashushe. Ngo nibimbereye. Ngo je ngo Je ngo barashushe. nkora ibintu nka bijya. C'est ça. Urumva nuko rero bimeze, nukumva ko mindset zacu Abarundi twese zihindutse. Ukamenya ko impano yawe ishoboye kukuzanira amafaranga. Ah, urabona nka bajya abamama, reka duhagarare cyane kuri bajya abamama kuko nibo bamaze kuja habona. Je ngene ndabatahura, bajya abamere n'abantu bararavye ati mbega twebwe turi kumwe dushoboye iki? Bagize koperative. Koperative y'amadanse, barondera ivyungu. Ni koperative y'ivyungu. Usanga barakuze batamba, bakacibwa intege nuko baciye bavyara, peut-être bagakora imiryango. Uburyo. Ariko canke uburyo, peut-être. Mugabo ubu bakuze basubiye guhura ati none basha vya bintu kweri twarabihevye burundu burundu, ati turabe ko tukivyibuka. Mbese mbe hajya hantu nta dufaranga turi. Bagaca bagerageza bagaraba akaririmbo kavumye, Bakabona bagakora ati vya bintu turacyabishoboye, sawa. dukore video." Yego. Urabona rero vyanabahiriye, bimeze neza, abantu bose ubu twabamenye. Kandi bajya bamama bagiye kurya ivyungukamo. Bagiye kurya ivyunguka gusa, barakeneye team iba inyuma yabo. Oya, n'ubundi kugira umuntu atere imbere muri ibi bintu arakenera timu. Yego, bakeneye team kuko bon, n'abantu bari muri milieu igoye muri ibi bintu, ariko urabona ko Baragerageza uko bashoboye. Baragerageje, barapambana ku buryo abana baramenyekana. Turabibutsa urubuga rwabo rwitwa Afrimama. Afrimama. Mugende mugire subscribe, mubashigikire. Mubashigikire cyane. Ya hama n'uwufise, kubera ko fasha nawe uzofashwa. Cyangwa ufashe nawe warafashije. N'uwufise icyo aterera abaterere. Yego, vraiment. Sibyo? Twubake Uburundi bumeze neza cyane. Bimeze neza gose. Duhamagarira abantu, I mean aba boss, abantu bafise ibintu bakora bijanye na bijya vyo gutamba, abantu bafise ububare, abantu bakora ama event, bajya bamama ni mubatumire basha, bafise abafana benshi burya, bafise abafana benshi cyane, n'abantu bakora challenge nziza. Abaririmbyi murashobora no kubaha ivyunguka bakabakorera ama challenge, apana kuguma muri ba bandi nyene, kwa kundi nyene, vya bindi nyene. Mugabo je ndako ndiyumvira burya ministeri ya jeunesse ntiyogira ikintu basikoze. None bajya bari muri jeunesse. So oya, nabo batari muri jeunesse bariko baha Ariko yego, si mpaka jeunesse gusa. None ministeri ya jeunesse ntibiraba ibintu by'imyidagaduro? Yego, imyidagaduro. Je nibaza ko ari mu myidagaduro. Kandi kubona abantu baba mama bangana kujya bihaye initiative nk'iyo. Nibaza message ikomeye. Nibaza ko bakwiye kuza baragira bakaba akantu, bari abantu bafise imiryango mesheri za migi, ariko bakidona, bakeneye kubaho, bagakora ibintu byiza nka bijyana. Bakeneye kubaho kandi turakeneye motivation. Ya motivation ni ibyo. Mubashigikire, mubereke urukundo, mubabe hafi. Duhamagara n'abandi bantu, bino bintu ntibikora abana gusa, Oya. bikora ababishoboye. Ntibiraba imyaka, ntibiraba imyaka, guys. Bikora ababishoboye. Ya, nuko. Dusubize ijambo David. So reka ndabashimire ku bantu mwese musanzwe mudukurikirana ku Mugwa Media. Ndababwira ati mubandanye mudushigikira, twongere dushigikire Afri Mama. Ciao ciao. Mama, sawa sawa.